Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg los rau tsoom saib sawv daws. Hnub no peb yuav los saib txog yom, kuv los qhia txog kev nqus tshuaj na. Kev nqus tshuaj hno nyuj. Nqus tshuaj hno nyuj ces maj mam nqus li no xwb na, maj mam nqus. Hnub no wb yuav hno ib tug me nyuam nyuj xwb ces wb yuav hno, wb yuav nqus li uas 1 cc xwb yom. Wb yuav nqus li 1 cc xwb na. Hno ces nej maj mam yom, maj mam npaj hno rab koob nqis hav li no rau ntawm tus nyuj lub xub pwg li no xwb na. Nkaug kiag li no xwb yom. Maj mam sib txias txias, tsis nco pes yog koob hlau li na, koob yas xwb yog laib na, xib leej yas maj mam txaus li no yom. Ces muab nws nias nias li no rau xwb. Tsis cas pes yog rab koob hlau loj loj li na, hno nyuj na, rab koob yas, tus xib leej yas li no xwb yom. Tab sis tus khim los yog tus koob kom nws loj xwb ces yeej tau phom kawg kiag li lawm na. Thaum hno tag, cas tshuaj no tom qab uas hno tag, tus nyuj nws yuav hnov mob tsis tsawv yom. Tus nyuj nws yuav nti na, tus nyuj nws yuav nti li no. Cov yas nws, cov tshuaj nws yam Nplog hais yas ob lib yom. Yas ob lib ces cov tshuaj ua hauj lwm ces tus nyuj nws yuav nti tsis tsawv li no na. Ok. Ntawm no yog tus me nyuam nyuj muaj zuam na, hno li no tag ib ob hnub xwb ces cov zuam no nws yuav poob tag li tsis muaj li na. Hais txog kev hno nyuj muaj cab muaj zuam, nyuj yuag vim dab tsi? Vim muaj cab yom. Nej saib rau nws lub cev ces yuav pom cov zuam zoo li no na. Ces hno koob tshuaj no rau xwb yom. Hno koob tshuaj no rau xwb ces ib ob hnub ces nyuam zuam yuav poob, cab yuav tuag ces koj tus nyuj yuav raug zuj zus tuaj lawm na. Leej twg muaj qhov xom cai li no tuaj caum kuv na. Tuaj caum kuv es peb mam li mus saib mus kawm ua ke na. Sawv daws, tuaj caum kuv na, tuaj caum peb mam li mus kawm ua ke na.